Capek ah, potong. Eh, buek biyang tu. Yo. Yo. Potong ambuik itu, Cik. Ambuik anak den, Cik. Mamaniang di rumah beko, manggabubu samak rumah. Pokok kubua, karasiahan samak. Banyak. Amak, jadi potong rambuik lamo lah. Baa ndak jadi, awak bisuak ka sakolah kan mah. Potong rambuik je. Saba apo ambiak bijuang ah. Nak, ambiak bijuang dibotakan lah. Babotak baa lo, ndak rancak bantuak botak tu doh. Iyo, ndak panjang-panjang. Beko mak atur sulah beko. Tu, mak atur ka dalam tu, ah. Tu, pai potong rambuik lah deh. Yo, capek lah, oh, tapi ka potong rambuik indak? Indak. Baa lah ka indak, tadi lah mak sabuik mah potong rambuik ang tu, buliah rancak. Ah. Segeh bana mak bantuak, eh. Ini di lua sinan tu potong rambuik ang, ah. Yang siko yo. Rancak. Potong. Yo. Yo. Potong rambuik itu, Cik. Ambiak anak den, Cik, jo. Bara ambiak anak gadang ko? Lah, nak sekolah, agiah yo 10.000 awak bawa kan. Kok nak sekolah deh, kadang-kadang ndak? Kadang, deh, tu beda porsi tu. Ndak ado anak den lah pakai. Ah, deh. Supayo lah. Dia pakai ni dak abang tu. Model baru, model ni, Jono. Ah, model baru deh. Tanang lah, teh, tu. Iya, itu potongan. Ah, deh, deh, deh. Ya, dikasih deh, itu kan. Siko bisa lah, Bang, eh. Bang, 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 Macam ambulan bisa siko. Bisa, bisa, Bang. Macam ambulan kan. Bisa, Bang, liburan, Bang, dicek ambulan tu, Bang. Kok bisa, Bang, macam ambulan, Bang, kok. Anu, orang deh. Oke, ambulan lo. Jam bara bisa buka, Jo? Buka, kiro bilang ampek pagi tu jam 10 tu. Tutuiknyo kan malam tu jam 10 lah tu. Oh. Nah, itu tu. Oke, model-model baru bisa, ya? Model, bahkan dalam mantap bangkit, yang lah dibuat, mah. Model baru, kan. Oh, iyolah. Lalu nanti. Ada. Tek, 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 lah sudah, tek. Hah? Lah sudah, lah sudah. Apo lah sudah? Wah, nak tek mangke tadi ndak. Oh, iya. Oh, tek. Allah, Allah. Sampai mangke gitu, ya. Alah, alah, alah. Bara, Jo? 10, tek. Baa ado 10? Ah, baa, mau ibu baa ado? Banyak ni 10. Banyak ni potong teh ajo, bawah ajo. Nyo lah tengah tu model, model tengah tu payah, tek. Ah, ka 10 anu tu. Kalian lah, tek. Bayar dah, nak tengah ni. Ah. Ni bawah pakai bawah naik, eh. Ah, namo ado teko, namo ado tek, 10.000 mah banyak. Bisuak lah nonton, eh. Ah, bisuak. Jan sampai lupo tek tu, ah. Ndak. Alah, payah urusan JTC ko. Dah, dah lah tu lah. Ada ancak untuk adanya. Lauk, eh. Ini agak kapal tahu, ya, Allah. Soang tu salah, tu salah, gini, gini. Yo. Kama tu, ha? Awak pulang dulu, ha? Pacik gayuang. Wah, rasa yang tu rancak patang buahan anak amak kan. Sinan tu rancak patang aku tahu tu. Cuma tak nunda ayuang ateh tu, Jang. Ateh tu tak ndak. Yo, lah, lah. Ni angek onda nah. Turunlah ka bawah tu dulu lah. Meledak lah masin ni kangean. Ah, siko lah nan agak taduah, ha. Bisa dimota ka JP ko. Dari ma ni? Duduak siko dulu, ah. Mota jo awak lu. Dari ma ni tadi? Dari anu, dari mota ambiak anak den tadi mah. Lah ka balai kau? Alah. Kau lai tadi balanjo, uni nak kau lai. Alun lai, tang iko lawak murah dek kau, kalau pagi ko maha. Kau lai, lai, kau abih lawak lai. Eh, tu lah dek kau katupek, eh, lu sudah lah ya. Katupek tu bisa beko dikajan. Liek makan nolong den. Jadi, jan. Hasilnyo nak bagi duo dah. Sadiak bana awak teh. Sio, den tu kamu mambuek urang kau. Mula den japuik tu deh. Deh. Kau tolong den kau mangarang ko ah. Terus nek lagi dikarang kau ah. Ah, cik ah. Dia pandai kau buek eh? Pandai. Pandai. Oh, awak matah harus pandai buek katupek dek kau. Malu awak dek urang ndak pandai buek katupek. Lo kalau lah balaki awak so. Jadi dipason buek katupek. Pandai harus dipason buek katupek. Kalau ndak, dicemeeh ne kau dek urang, kalau ndak pandai kau buek katupek. Mak, yang buta, mana? Alah, yang tadi akan motor dong. Amak muta-muta aja di sini. Tapi den pulang pangka ambuik ang tadi mah tu, den duduak siko motor tu. Ado masak tadi mah, beko tingga nunggu masak aja lah, tunggu lah dulu. Nunggu malah mah. Beko lah dalam lo beko, yo, beko mak nuan. Samba deh. Dah. Wong alah, cerita kau tu mah. Tahu deh, kena tantu deh kau. Yo, tadi ambiak anak tu nasi. Boleh buek keripik nampak kau ke? Keripik tu buek dulu anak, letak duit. Kau bawa lo deh mota lu. Buek keripik bakaja dulu ka pasar ke lu lai. Keripik bakaja dulu. Di ngalam deh. Ka pasar lu lai. Kan tadi lu ka pasar. Eh, lu. Jadi deh. Mak, gayuang apa? Muta ka muta, muta ka muta. Sayang jo gayuang deh. Apo mak buek samba ko? Ikan ini, ciek ni. Aduh, payah juo yo dibukak. Aduh, iyo tu. Nah, apo? Eh, lah. Aduh. Iko lah makan amak sibuk muta yo. Itu lah masak ni, jadi babian makan, makan lah ya. Malah dia buat itu video. Yuang, jadi yang ka makan, Yuang? Apo, Mak? Ondeh, manga ko, Yuang? Yuang litak amak mota jo lamo nah. Kama lai ko, lah abih samba tang sadolah yo, jo ka makan beko lah namo lagi. Tadi ko yo. Ha, caliak lah, ha. Tingga kuah bana nyo lai, ha. Ajo ka makan lai ko.